Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian sifat yang ke-17 adalah sifat hayyun atau kaunuhu ta'ala hayyan. Hayyun artinya yang hidup, maka mustahil yang mati. Dalilnya yaitu dalil sifat hayat adanya. Halaman 6 sifat ke-10, firman Allah wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Artinya serahkan olehmu dirimu kepada Tuhan yang hidup, yang tiada mati. Nah, jadi sifat yang ke-17 sifat hayyun. Hayyun itu artinya orang yang hidup. Lawannya berarti mayyitun. Mayyitun itu artinya orang yang mati. Selain Allah pasti mati. Pasti mati. Karena kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap bernyawa pasti mati. Nah, jadi mengapa Allah Ta'ala itu kada mati? Karena hayatnya Allah bizatih. Hidupnya Allah itu dengan zatnya. Beda dengan kita. Kalau kita makhluk, kita manusia, kita hamba, hayatuna birruhi. Hidup kita pakai roh. Jadi roh itu punya keluar, mati ngarannya. Sedangkan Allah hidupnya kada pakai roh. Hidup Allah dengan zatnya Allah. Jadi oleh karena itu Allah kada mau mati. Jangan mati guring aja kada. Jangan guring ngantuk aja kada. Kita bisa lah guring. Bisa benar guring. Nah, guring itu baratul istihlal mati. Oleh karena itu ujar Luqmanul Hakim, ikam nakaimun kada percaya di mati jangan guring. Karena an-naum akhul maut, guring itu desanaknya mati. Munya kada percaya dibangkit di kubur, jangan bangun pada guring. Nah, jadi kita nih mengapa guring? Berarti menunjukkan kita macangan mati. Coba kita berdoa mudahan sehat panjang umur. Kita berdoa mudahan mati kita di dalam tamamun nikmah, di dalam kesempurnaan nikmat. Ibaratnya Nabi itu 30 juz. Al yauma akmaltu lakum dinakum. Mudahan kita mati haji berataan. Haji umrah kita. Anak cucu jadian seberataan. Nggih. Ibaratnya angka tuh angka 10. Karena bilangan yang paling sempurna adalah 10. Nggih, munya 11 tuh boleh ke 1 orangnya. Ya Allah. Nah, ditata. Oleh karena itu sebenarnya ulun lihat di dalam tafsir. Tafsir ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Nah, itu biasanya di talqin ada tah. Jadi kisah-kisah guru kita, arwah ayah syukur, mudah-mudahan dapat rahmat di kubur sidina amin ya. Jadi arwah ayah syukur tuh setiap kali membaca talqin munyata baca nang ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, sidin pasti menangis. Pasti menangis. Jadi menangis. Jadi rupanya ada di antara guru kita di Darussalam, artinya betakon gitu nah. Pian nih ayah setiap membaca ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah irji'i tang menangis. Apa pian menangis? Jadi ujar sidin jadi menangis ketika membaca talqin, membaca ayat itu. Sidin merasa akan diri seorang tuh kaina munya mati mutmainnah lah. Itu.
Mudahan kita termasuk mutmainnah, amin. Kita ini katuju maksiat, munya hubi maksiat berarti amarah. Apa nang kana saru? Nang kana saru ka hadrah Allah, kana saru ka surganya Allah. Apa iya ayat Tuhan nafsul mutmainnah? Apa nafsu itu kan yang pertama amarah, naik setingkat namanya lawamah, naik setingkat namanya mutmainnah. Nah, mudahan kita meninggal mutmainnah. Jangan amarah. Amarah tuh hobinya maksiat. Kalau lawamah, orang itu katuju nuntut ilmu. Kalau mutmainnah, katuju nuntut ilmu dan katuju beribadah. Sama itu susunannya. Jadi munyat makam di ilmu, orang itu lawamah. Karena ilmu itu yang maulah taubat. Oleh karena itu di kitab Minhajul Abidin, akabatul ula adalah akabatul ilmi. Imbah akabah as-saniyah, akabah kedua, akabah taubat. Berarti ilmu itu maulah manusia itu bertaubat. Mudahan katuju bade dangar. Nyamunya katuju bade dangar nih. Tahu pada salah, tahu pada dosa. Gitu tak. Nangalih itu kada mau bade dangar. Jadi selama orang tuh katuju bade dangar, orang itu insyaallah dilimpar di hatinya nafsu lawamah. Lawamah itu lama yalumu tuh artinya mencela diri seorang itu maksiat. Lalu hakun bertaubat. Nah, mudahan bulik pada majelis ini mudahan katuju ma'amalakan ilmu. Nah, orang yang katuju beramal beribadah tuh insyaallah dilimpar Tuhan mutmainnah. Ilmu amal. Jadi punya orang itu di ilmu dan di amal, orang itu di mutmainnah. Nah, mudahan kita sampai mutmainnah. Gitu tak. Nah, oleh karena itu di dalam tafsir orang arif billah, orang saleh, orang wali mentafsirkan ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Tafsirnya apa? Tafsirnya sama ini, la yadkhulul abdu 'alallah. Tidak masuk oleh hamba. Kada masuk ke mana? Allah, kepada hadrahnya Allah, kepada rahmatnya Allah, kepada surganya Allah. Nang padkhuli fi ibadidah, nang wadkhuli jannati. Kada masuk illa min babaini, kecuali inya harus masuk melewati dua pintu. Ada dua lawang. Hanyar kita wasil lawan Tuhan. Hanyar kita bertamu lawan Tuhan. Pintu yang pertama, al-babul awal. Nggih, pintu ketemu Allah. Nggih. Babul awal apa? Babul awal disebut namanya al-mautul kubra, yaitu mati kubra. Mautul kubra, mati besar. Apa disebut mautul akbar? Nggih, mautul akbar. Mautul akbar itu huwa mautul hissi, yaitu mati secara zahir kenyataan. Napa yo? Ya nang bendera innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nah, jadi bendera hijau di muka rumah, tulisannya innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nggih, itulah disebut mautul akbar, disebut mautun hissi namanya. Itu orang tuh ketemu Allah. Oleh karena itu kan tulisannya telah berpulang ke rahmatullah. Nah, berarti kan pulang ke rahmatullah. Nah, itu berarti karena saro. Inang ini kita kena haji dulu saruan ini. Mudahan sehat panjang umur. Mudahan rancak menghimungakan hati Nabi Muhammad. Ini menghimungan hati Nabi Muhammad kayak gini. Mudahan rancak kita. Nah, itu tak. Mudahan kita jadi tihang-tihang langgar. Kada betihang langgar kita nih lah. Cuma nang pian berdirian sembahyang tuh tihang. Itu tihang sebenarnya. Masjid gana-gana wah ini. Banyak tihangnya pada orangnya. Kita menghendaki banyak orangnya pada tihangnya. Jadi tihang hakiki, tihang maknawi adalah manusia yang memakmurkan masjidnya Allah. Apa itu menghimungkan hati Nabi Muhammad tak? Nah, dia minta.
Nah, oleh karena itu mautul akbar atau disebut mautun hissi, siapa haja orang pasti bulik ketemu Allah, nggih maksiat kah, orang pa ibadah kah. Nah, itu ketemu Tuhan tetap. Nah, dinta menerima upahan. Napa nang kita gawe di dunia ada upahannya. Mudahan dosa diampuni Allah. Nah, ini yang kita takutan mati nih, rasa banyak dosa. Gitu tak. Apa ketemu Tuhan? Kita ketemu lan tukang hutang haji beliung di pasar. Itu aja haji nam hutang isa orang. Kalau kau ditagih orang. Nah, gitu. Jadi oleh karena itu di dalam kitab tafsir kullu nafsin dha'iqatul maut, setiap bernyawa pasti merasani mati. Ternyata yang bernyawa itu 3. An-nufus salah satun. Yang bernyawa itu ada 3. Jadi nang bertiga ini merasani mati. Merasani mati ketiganya. Siapa yang pertama? Yang pertama ada kismun yamut cuma wala hasra lahu. Ada bahagi yang mati cuma inya kada dihasyar, inya kada dihalau, inya kada dibangkit, inya kada dihidupkan, inya punya mati selajur jadi tanah. Siapa tuh? Kisim yang pertama al hayawan atau hayawanat. Bebuhan itik, ayam, kambing, kucing. Itu mati kada tah? Mati. Kucing terenjah motor mati. Kalau nafsin juga, kalau nafsin jadi kata cuma kada usah ditulis Anda ke innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kucing. Cuma matinya, mati. Jadi kismun yamut, ada bahagi pertama tuh mati. Cuma keuntungan si kucing itu lah hasra lahu, inya kada dihalau, inya kada dibangkit, inya punya mati jadi tanah selesai. Yang orang kafir tuh behiri lawan anjing, orang kafir behiri lawan kucing. Ya laitani kuntu turaba, ya Allah jadikan ulun tanah ya Allah. Han, jadi manusia hendak kepingin jadi tanah. Napa gerang ke neraka? Tak untung kucing. Cucuk di kitab Irsyadul Ibad. Di kitab Irsyadul Ibad ada jukung. Di jukung itu ada 3 orang. 1 tarikus salah kada penyembahyang. Yang kedua orang nang penyembahyang al-musalli. Kemudian yang ketiga kambing. Lalu beangin bugoyang nih. Apa jukungnya tuh, kapalnya tuh syarat tuh parak tinggelam supaya timbul dikurangi saikong. Di dalam kitab Irsyadul Ibad tuh siapa yo yang dikurangi yo? 1 penyembahyang, 2 kada penyembahyang, 3 kambing. Jadi nang dibuang ke laut tuh siapa? Bukan kambing. Yang dibuang ke laut itu orang nang kada penyembahyang. Han, berarti orang kada penyembahyang harganya lebih murah pada atau pin nyambat lah kada ulun ulun nyambung akan aja. Jadi hidup nih mudahan penyembahyang. Karena di akhirat nyasal napa gerang behiri lawan anjing, behiri lawan kucing. Inya yamut mati cuma wala hasyaralah. Inya kada dibangkitnya, kada dihalau, nya kada masuk neraka dan kada masuk surga. Deal. Nah, ini nih setting sudah nang anupus salah satu itu tak sebuting sudah. Ya nang Uwais Karni itu berucap lawan anjing. Uwais Karni ma ipi di sampah kalau kau ada kulit sumangka. Kulit sumangka tuh masih kawa dimakan, dibesuh kena kawa jadi makan. Han beri maras Uwais Karni. Inta sakalinya disalak oleh anjing. Inta jadi ujar Uwais Karni, ya kalbu wahai anjing, kul mimma yalika, makan ikam parak lawan ikam ja. Anak aku lu mimma yalini, aku parak makan parak aku, kita berbagi. Jangan menguasai daerah. Kamu sebelah sana, aku sebelah sini. Anak khairun minka, aku juga Uwais Karni bagus pada ikam anjingnya. Bagus pada ikam. In jawastas sirata, munya kawa aku menyubarang siratal
mustaqim surga tah wa illa mun cabur ka neraka fa anta khairun minni ikam anjingnya tak bagus pada aku. Nah, jadi ada manusia itu tak bagus pada anjing. Mudahan paham insyaallah. Nah, jadi oleh karena itu nomor satu dulu ada orang mati merasani mati cuma inya munya mati selesai jadi tanah kada dibangkit inya. Ini untung banget orang ini untung. Sekalipunnya kada masuk surga cuma kada di neraka dahulu. Yang memberi maras orang kafir, yang beri maras itu orang maksiat, yang beri maras itu orang ada besan behyang. Behiri lawan kucing, behiri lawan anjing. Nomor dua. Yang kedua kismun yamut, bahagi yang kedua orang itu merasani mati kan kullu nafsin jaikatul maut, merasani mati cuma walahu hasrun sabit bagi itu kisim itu bahagi hasrun macangan dibangkit. Siapa toh? Manusia, ya kita. Malaikat pun dibangkit, jin pun dibangkit, syaitan pun dibangkit. 4 orang. Malaikat merasani mati, cuma kenanya hidup, dibangkit. Manusia mati, kenanya dibangkit. Jin mati, dibangkit. Iblis pun mati, syaitan pun mati, cuma kena dibangkit. Jadi nang beempat ini makhluk merasani mati, cuma seberataan beempat nih dihalau di padang mahsyar. Nah, dinta. Mudahan kita beruntung, amin ya Allah. Kada gegampangan dihalau di padang mahsyar. Kita dihalau di padang mahsyar. Nah, jadi merasani mati cuma dihalau. Nah, nomor 3 nih nomor 3 nih Nomor 3 nih Masya Allah tabarakallah. Yang ketiga ada kismun yamut, ada orang nang benapsu, bejiwa merasani mati cuma nang luar biasanya lahu hasrun fid dunya wal akhirah. Tadi fil akhirah pakat. Ini fid dunya wal akhirah. Inya dihalau di dunia dan dihalau di akhirat. Siapa tuh? Al anbiya wal aulia. Roh-roh para nabi, roh-roh orang wali. Nah, cocok mereka tuh intakala tuh cocok. Mereka tuh berpindah alam ya. Dinta, mereka kada ditahan, kada dikurung. Dinta, mereka itu ahlu tasrif. Tasrif itu artinya bebas. Nah, kayak malaikat rayahin, sayahin. Dinta, kita berkeyakinan, mudahan roh-roh orang salih hadir di sini, amin. Ini yusar juga ngarannya. Lah, itu tak. Ada kalau di kitab Fawaidul Mukhtarah karangan Habib Zain, mun kada salah kada hilap, ada orang Tarim, orang Yaman, imbas sembahyang Isra, taguring tasandar di masjid di Yaman di Tarim. Soalnya bermimpi di dalam guring tuh bermimpi. Bermimpi apa yo? Bermimpi melihat 3 rombongan. Rombongan pertama tuh tarang-tarang kayak matahari. Yang mimpi itu kan? Ya Allah, itu. Yang kedua, rombongan kedua kayak bulan terangnya. Nah, rombongan ketiga kayak bintang. Nah, rombongan ketiga tuh dikacak sidin oleh yang bermimpi tuh, dikacak oleh sidin. Artinya man antum siapa pian. Jadi ujar nang dikacak, kami adalah cucunya Nabi Muhammad, Sayyidina Hasan lawan Sayyidina Husain. Oh, Hasan Husain. Man haulai, siapa mereka yang pemulaan tadi? Nang kaya matahari, nang kaya bulan. Oh, nang kaya bulan itu Abah Ulun, Sayyidina Ali. Adapun nang kaya matahari, kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pian ini datang dari mana? Kami datang ke pengajian Habib Ali Sumtud Durar, pengarang Maulid Al-Habsi di Siwon. Nah, pengajian subuh. Kan guringnya kan waktu Israk. Nah itu. Ya pengajian subuh. Nah, apa pengajian apa gerang di Siwon itu Habib Ali Al-Habsi setiap Israk pagi sidin malajari ilmu nahu. Buka kitab Fawaidul Mukhtarah.
Jadi habaib ditarim tuh nahu jangan dibaca kada ihya Nabi Muhammad hadir. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ulun percaya benar. Ulun ulang lah manusia itu merasani mati 3. 1 binatang. Binatang itu yamut. Cuma wala hasra. Inya kada dihalau karena inya mati jadi tanah. Nya kada ada masuk surga, kada ada masuk neraka kecuali yang dikehendaki Allah. Entah itu unta Nabi Saleh, entah itu anjing Ashabul Kahfi, atau itu apa lagi? Hud, samud Nabi Sulaiman, binatang-binatang masuk surga. Nah itu tak. Yang kedua, yang merasa nikmati adalah kita manusia dan kita dibangkit di hari kiamat dihalau. Nah, nang harap ini nomor 3. Merasa nikmati. Nabi Muhammad merasa nikmati. Orang wali merasa nikmati. Cuma orang wali, nabi mereka imbah meninggal, mereka dihidupakan pulang. Yuhsyaru di mana? Di dunia wal akhirah. Entah. Munya nabi itu mati, napa kita assalamu alayka ayuhan nabiyyu waktu salam atahiyatul ya Allah atahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi. Berarti dalil kita bersalawat kepada nabi, memberi salam kepada nabi, berarti nabinya apa nah hidup. Munya mati apa memberi salam. Mudahan paham insya Allah. Nanti entah. Dan kita yakin roh-roh ambia, roh-roh nabi, mereka yuhsyar, mereka dihalau. Isra Mi'raj, ingatlah Isra Mi'raj. Nabi kita sembahyang di Baitul Maqdis jadi imam. Roh-roh siapa di belakang? Roh para nabi. Di belakang Nabi Ibrahim, sebelah kanan Ismail, sebelah Ibrahim, Ishak, dan roh-roh ambia, roh-roh malaikat, roh-roh orang saleh. Nah berarti kan nabi dengan wali itu mereka tuh yuhsyar fid dunia juga, bukan fil akhirat aja. Inilah keistimewaan. Mereka diberi makam tasrif, kawadikiyau, ya Syekh Abdul Qadir Jailani, ya Saman, ya Siti Khadijah, ya ini keyakinan kita ahli sunnah wal jamaah. Mudahan paham insyaallah lah. Jadi sekali lagi, nabi dengan wali mereka memang merasani mati. Cuma mereka yuhsyar di dunia wapil akhirat. Jadi kita insya Allah ziarah ke kubur orang saleh, kita berdoa di makam situ. Bukan kita meminta lawan kubur, kada. Kita meminta lawan Allah. Mudahan sidin nang dikubur tuh mah amin akan. Amin ya Allah. Munya ma amin akan insya Allah kabul. Itu apa kada kabul. Nah sudah. Ayam bekongkook aja kita sunat membaca tasbih, sunat membaca doa. Mengapa gerang? Karena setiap ayam bekongkook jar li annaha ra'at malaikah malakan, karena ayam itu melihat lawan malaikat. Nah, ketika ayam melihat malaikat, di situ berarti hudurus salihin, karena malaikat orang saleh disunatkan kita berdoa di situ. Mengapa gerang? Berkat di situ orang saleh, mudah doa kita kabul. Di mana guru tahu ayam bengkongkook? Ayam tuh bengkongkook itu tanda ayam tuh melihat malaikat. Ketika ayam bekongkook sunat kita membaca tasbih lawan doa. Nabi Muhammad melajari. Bukan ayam tuh wali lain. Sama kita ziarah kubur juga. Sama kita nang bakajal-kajar di makam raudah, bakajal-kajal di Hijr Ismail. Kita hendak mengambil tempat mustajabah. Mudahan paham insyaallah. Sama itu kita belajar, kita keyakinan ahli sunnah wal jamaah. Kada syirik, apa yang disyirikakan? Kada syirik, kada syirik, kada syirik. Nah dinta. Nah bebulik pulang ke sebelah. Bebulik ke sebelah. Yang kedua, nya kan 2 pintu loh tadi. Al-babus tsani. Bab yang kedua, hendak saruan ke Tuhan, hendak menghadap Tuhan. Yang kedua ada ngarannya al-mautul asgor.
mati kecil. Kalau mautul akbar ya nang bendera hijau di muka rumah. Tuh kainah jadi hulung itu tak. Nah kita menghendaki mudahan sampai ke sini nah pengarnya mautul asgar. Mautul asgar tuh apa guru? Mautun maknawiyun, mati secara maknawi. Uqtulu pusakum dalikum khairun, bunuh nafsu kamu. Nafsu kamu tuh bunuh, dalikum khairun lakum. Inilah disebut namanya mautun maknawi ngarannya. Nah lalu timbul hadis Nabi Muhammad, ada yang memadahkan hadis, ada yang memadahkan asar. Asar itu perkataan sahabat atau perkataan tabi'in. Entah itu mauquf, entah itu maktu, cuma ilmu itu pasti datang di Nabi seberitaan. Nah, pajar mutu qabla antamutu. Matilah kamu sebelum kamu mati. Mutu qabla antamutu wa hasibu qabla an tuhasabu. Hisablah diri kamu sebelum kamu di akhirat dihisab. Cuman yang kita sahid mutu qabla an tamutu. Matilah kamu sebelum kamu mati. Berarti kayaknya dua kali apa tuh? Dua kali mati. Jadi mutu qabla an tamutu. Qabla an tamutu tuh mautul akbar. Yang bendera innalillah tuh nah. Nah berarti perjuangan kita nggih, mudahan kita sawat mematiin nafsu kita, amin. Jangan sawat tadi hulu ruh kita keluar. Belum kada mutmainah kita. Nang ini nang ayah syukur menangis membaca talqin tuh ini nek. Sidin marah rasakan ketika dipanggil tuh saurang nih mutmainah kada kah? Mutmainah kada kah? Nah jadi oleh karena itu qatlun nafsi, membunuh nafsu, itu termasuk mautun maknawiyun. Inilah dimaksud ngarannya mutu qablaan tamutu. Matilah kamu sebelum engkau mati. Nah, nang hadir di sini nah. Ini termasuk menyembelih nafsu. Nang nyaman tuh di muka TV. Ya kalah, maiti sipak bola. Maiti sinetron. Maiti India, maiti drakor, drama Korea. Saya duduk mengaji, nang langkar tuh di muka toko cari duit. Cuma kawa duduk, jadi nafsu tuh disembelih. Ulun pat betakon, ulun pian lah, nggih, pian kayak apa aja behimat mencari duit, mencari dunia, empat betakon, dunia ini tertinggal di bawah. Nyarinya saikit. Berhikmat pian malam siang mencari duit pian. Nggih, ulihi pian. Kasih kada ulihi makinnya sakit. Ulihi pian. Kira-kira harta dunia ini dibawa atau ditinggal? Pasti ditinggal. Ngarannya meninggal dunia. Kada ada orang mati tulisannya di muka jalan tuh telah membawa dunia aja kada ada. Paham ya kalau bentang? Nah, itu tuh bu untung eta. Jadi itu pang, mudahan kita nang menuntut akhirat ini akhirat nih nang dibawa. Pinta. Dunia ini kayaknya kayak mirip bula. Imbah dapat diunjuk ke orang. Iya kalau tuhuknya mengapungi di betis orang. Tetahiyat harap. Ada kegampangan sudah dapat unjuk kawan. Hang lucu yuk lo dunia ta. Orang imbah dapat tuh bawa buli. Tangkap bawa buli langsung kartu merah. Itu nang pasta bawa buli. Itu ini cuma itu pang dunia tadi inta. Dunia tuh itu imbah dapat duit bakajal di kantong. Ah, itu. Nah, apakah karena bergerak-geraknya duit sorangan? Panas apalagi 7 berjalanan magenya. Dinta. Itu pang dunia. Jadi mudah-mudahan kita duduk di sini mudahan dipintarakan Tuhan. Pintar pangarannya tanah. Bangun malam tuh menyembelih nafsu. Bersedekah tuh menyembelih nafsu. Nafsu tuh disembelih. Itu nafsu tuh sembelih. Sembahyang, puasa, berhaji, berzakat, punya seluruh macam-macam ibadah itu adalah seberataan menyembelih
nafsu. Nah, jadi kita menghendaki mudah-mudahan kita meninggal kaina mautun akbar, mudahan sudah mautun asgar. Amin ya Allah. Mutu qablaan tamutu. Matilah kamu sebelum engkau mati, dimatikan. Mengapa gerang? Jadi kita sebelum mati akbar, mudahan merasani mati asgar. Mengapa gerang? Supaya nafsu kita mutmainnah. Inya bu untungnya nafsu tuh mirip lawan iwak haruan. Pian mun hendak merasa bener mirip iwak haruan bulan puasa. Pian bulan puasa tuh ya Allah, apalagi awal-awal satu Ramadan. Mudahan bertemu Ramadan, amin. Ada rasaannya kalau Jumadil akhir, Rajab, Sa'ban, Ramadan, ada perasaan, ada puasa jangan. Coba pian bulan puasa tuh berasa bener nafsu tuh kayak iwak haruan. Dilaparinya ya Allah ya Rabbi, pian iwak haruan tuh munya dicatok di biskom tuk catok kepalanya lawan ibadah puasa umaanya abung-abung di dalam biskom. Itu tujuan nafsu kita di bawah puasa tuh pian abung-abungnya isniur lalu isniur di kawai iscindur ada iscindur di singgahe marjan ngapa-ngapakah iya nang puasa tuh pian begulak parut. Yang terakhir kalau cindul di hidung tuh ya tuh. Kada dimuntong lagi di hidung kalau cindul. Kebanyakan minum. Nafsu tuh dintu. Nah, nafsu tuh dintunya dasar kayak dintu pian. Dasar kayak itu nafsu tuh. Jadi berasa puasa pulang isok, puasa pulang. Ibaratnya iwak tuh catok iwak. Kena abung-abung catok pulang. Sampai 5-6 kali mencatok iwak haruan tuh insyaallah mutmainnah. Mutmainnah rana iwak haruan tuh rana. Munya rana itu kan sarwan tak kemana kerinjing ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i nah kana sarwan adin tak. Mudahan sehat panjang umur, amin. Anu kita memberi wejangan nasihat seberataan seandainya Tuhan nggih mudahan kita mati Tuhan mautul insan ujar Sayyidina Ali, mautul insan mati manusia cuma ba'daan kabura cuma setelah tuha. Mudahan mati bahuban. Amin. Ba'daan kabura cuma wa arafa rabbahu ma'rifah lawan Allah. Nang ini nang kita tuntut nih. Wa arafa rabbahu itu khairun min mauti tibli, lebih bagus daripada mati kakanakan. Walau dakhalal jannah bigiri hisab, sekalipun kakanakan tuh masuk surga tanpa hisab tetap bagus mati tuha juga. Mudahan kita mati tuha, amin. Nah jadi kita punya tuha lalu garing diponis dokter bla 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 penyakit anu ingatakan sambungan ayatnya padkhuli fi ibadi sebutin sudah menyenangkan hati. Padkhuli masuklah kamu pi ibadi di dalam hamba-hamba. Berarti munya kita meninggal masuk kubur, masuk akhirat saurangan bakawan. Pian jangan takutan sunyi. Yang kedua wadkhuli jannati. Surga itu nikmatnya 8. Di dunia ini nikmatnya 4 ya. Berarti nyaman surga, nyaman dunia. Nyaman surga, nikmat di surga tuh halis, nikmat di dunia ini saibah. Kayak apa aja makan tiwadak nyamannya. Saya tak umur di Jamban behiraan. Makan tiwadak di surga ada mau behiraan. Paham lo pandir ulan? Nah jadi mudahan kita tuh hatilah karena Tuhan ini pasti mati itu pasti kadang kau di liong-liong mati. Ya kalau besuntik kau beliong-liong. Saya di ujung situ tetap dapat orang. Jalan tikus sudah tatap dapat orang. Dinta. Ada kawa. Kalau mati diserah kalau beliau sabarataan kulun nafsir. Ijrail gen karena mati juga. Ijrail kan ada vaksin bang. Cuma mati ya juga Ijrail. Itu kadang kau diliang-liang. Jadi sama ini aja nih nama hibur-hibur hati nih. Mahibur hati kan kita tuha. Lalu garing. Diponis dokter. Ini penyakit. Ingatakan. Yang pertama padkhuli fi ibadi
masuklah engkau pada hamba-hambaku. Berarti pahamannya kita dihadang siapa ta? Dihadang arwah abah, arwah mama, arwah kai, arwah dato. Mudahan dihadang Nabi Muhammad. Nah, di apa lagi ada Allah talqin. Mudahan kita tabuat hadzatuna. Man hadzar rajul, ulun paling senang mendengar talqin itu. Man hadzar rajul allazi buisa pikum, kalimatnya hadza. Ulun kada senang tertinggal hadzanya tuh. Talqin enggak? Mengapa gerang? Kan punya hadza isim isarah, punya isim isarah jauh parak. Hadza tuh ini itu jauh parak. Mudahan Nabi Muhammad dikubur kita menghadang. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Yang ngarannya pada khuli pi ibadi itu ta. Jadi senyum-senyum aja kena meninggal, senyum-senyum aja. Senyum-senyum aja meninggal. Senyum-senyum aja. Napa gerang? Pada khuli pi ibadi. Yang kedua, wadkhuli jannati. Nah, penang disakitakan dunia ni darul bala, ad-dunya sijnun. Dunia ni penjara. Umpat ulun batakon, orang nang keluar penjara himung atau kada himung? Himung. Ad-dunya sijnun lil mu'minin. Dunia itu penjara bagi orang beriman. Dunia itu penjara bagi orang beriman. Berarti punya keluar pada dunia, berarti lapas dari penjara. Siapa kada himung keluar pada penjara nah? Ini mahibur-hibur hati. Mahibur-hibur hati ketika tuha, ketika garing sudah diranjang. Nah, cuma kita meminta berkat majelis malam ini, mudahan kita meninggal jangan pikun. Kita berdua, kita kepingin mati kita la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Munya pikun, munya koma, mudahan kita meninggal kada koma dan meninggal kita kada pikun. Amin ya Allah. Anu kada arjalil umur. Amalan supaya jangan pikun dua buting. Amalan supaya jangan pikun dua buting. Satu, kasratus salati ala Muhammadin. Banyaki salawat lawan Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad itu zikrul alamin. Jadi orang yang rancak membaca nama Nabi Muhammad, orang itu zikir. Zikir tuh ingat-ingat tuh kada pikun. Yang kedua, rancak-rancak membaca Al-Quran. Karena Al-Quran itu az-zikra, at-tanzil, al-furqan, az-zikra. Zikra itu artinya ingat. Siapa katujuh baca Quran, orang tuh ingat kada pikun. Berarti dua amalan kada pikun. Satu, katujuh baca Quran. Dua, katujuh salawat lawan Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nah, ini nah kita kehendaki kita meninggal supaya asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mudahan mati kita kada pikun, kada koma, kada apa supaya ingat bersahadat. Punya pikun latah, anu matinya keluar roh selesai. Kita menghendaki mudahan mati kita la ilaha illallah. Amin insyaallah. Nah, sudah kita sambung bacaan kita. Maka patut bagi mukmin mu'takid bahwa senantiasa banyak tawakalnya kepada Allah Ta'ala. Tawakal itu apa guru? Iktimadul kalbi Allah. Bersandarnya hati ke Allah. Jangan bersandar hati itu ke makhluk. Makhluk bisa guring, makhluk bisa buka, makhluk bisa mati, ya kan? Jadi bersandarnya ke Allah, ya Allah. Nah, bersandarnya ke Allah gitu. Jadi iktimadul qalbi Allah, bersandarnya hati ke Tuhan. Gitu. Ya, biasanya masalah tawakal nih nang paling ditekankan benar di Minhajul Abidin tuh amru rezeki, ya Imam Ghazali. Amru rezeki. Gitu. Pasti masalah rezeki. Karena rezeki ini termasuk apa yo? Awarid. Nggih, ada ngarannya akabah al-awarid. Awarid itu artinya jumlah mu'taridah aja. Jumlah mu'taridah tuh kalau dalam ilmu balagah menyumpalang antara mubtada lawan habar disumpalangnya gitu nah. Ya macet ta, ya macet ta. Ternyata mengapa kita nih jadi kuliah beribadah ada nama nyumpalang. Nah, apa ya karena awarid?
Awarid itu ada 4 jadi Imam Ghazali di Minhajul Abidin. 1 amrur rezeki, yang kedua masalah apa, khawatir, akhtar, sesuatu nang takutan nang akan datang. Kemudian masalah qadha Allah, kemudian masalah bala musibah. Nang 4 ini awarid bisa menyumpalang, mahawur-hawur kita menghadap Allah. Paling banyak yang menyumpalang perasaan ulun amrur rezeki. Asik mencari duit, asik bahuma, asik di toko, asik menyupir, asik berusaha. Lalu tertinggal sembahyang, tertinggal puasa, tertinggal majelis ilmu semacam ini, ruginya. Jadi kuncinya sama ini aja. Amrul rezeki itu kuncinya 1, tawakal lawan Allah. Mudahan kita kuat tawakal lawan Allah. Inggih. Pian munya kuat tawakal lawan Allah, insya Allah inya ingatakan nya bukan usaha kita nang memberi makan itu lain. Ya itu sabab aja. Allah itu nang musabibul asbabnya. Paham ya kala? Itu tak. Jadi oleh karena itu bukan dilarang berusaha, cuma nang dilarang itu meninggalkan lawan orang nang menunjuki rezekinya. Yang mendatangkan murah rezeki siapa? Allah. Nang di sini kita luputnya nih, di sini kita luput. Oleh karena itu di dalam kitab hadis, karena kita belajaran hadis di pondok, di dalam kitab hadis ada riwayat Anas bin Malik. Anas bin Malik ini kan sahabat Nabi Muhammad, khaddamnya Nabi Muhammad 10 tahun, anak Ummu Sulaim. Nggih, bubuhan Bani Najjar. Bani Najjar itu bubuhan kula Nabi Muhammad juga. Karena Abdul Muthalib itu anak uli Hashim. Ya kalau anak oleh Hashim. Hashim ini dari Mekah berdagang ke Syam, kan kaliwati Madinah. Sidin ulihi bini di Madinah. Mun kada salah ngaran Sidin Ummu Salamah kan ngarannya, mun kada salah. Punya bebuhan Bani Najjar. Orang Madinahnya tuh Bani Najjar. Jadi siapa Abdul Muthalib itu lahir di Madinah. Abah Sidin Hashim. Ketika meninggal Hashim meninggal. Hashim ini beda sanak lawan Muthalib. Muthalib dengan Hashim anak oleh Abdul Manaf. Ya kah? Inta. Abuhu Abdullahi Abdul Muthalib wa Hashimun Abdul Manaf yantasib. Ada kalau Abdul Manaf. Nah, jadi Abdul Manaf itu diisi anak ada namanya Muthalib. Yang kedua Hashim. Ya kalau Bani Hashim dengan Bani Muthalib nang makam zakat, nang kada boleh diunjuki zakat. Ujar Imam Syafi'i, Bani Hashim dengan Bani ini pian beda sanak ini sarantang saruntung. Ketika meninggal Hashim meninggal. Ada kalau diisi anak di Madinah. Nggih. Lalu didatangi oleh Muthalib. Jadi Muthalib nih menggaduh anaknya Hashim, ya disambut orang Abdul Muthalib. Itu tuh jadi ngarannya Abdul Muthalib. Mengapa jadi Abdul Muthalib? Karena anak Hashim itu digaduh oleh Muthalib. Maka disebut Abdul Muthalib ini mengadakan Abdullah, Abu Talib, Abbas, Hamzah. Mudahan paham insyaallah. Nah, berarti pahamannya Nabi Muhammad tolong orang Madinah kula. Bebuhan Bani Najjar. Nah, Anas bin Malik itu Bani Najjar. Abu Ayyub Al-Ansari itu Bani Najjar. Itu masjid Nabi Muhammad yang Masjid Nabawi itu kampungnya Bani Najjar. Supaya pian tahu sejarah kisah Nabi Muhammad. Jadi Anas bin Malik ini lawan Nabi jadi hadam, membuntil ke mana Nabi. Lalu Nabi ini ada hajat keluar, sidin taliwati Mapazah itu padang pasir, rantauan bahasa kita, padang sunyi. Sekalinya ada burung kuriak burung. Jadi ujar Nabi Muhammad, wahai Anas, ikan pahamlah Anas apa nang diucap burung. Ujar Anas, wallahu a'lamu wa rasuluh. Allah aja nang tahu lawan nabinya. Nah, dinta Nabi Muhammad kan bisi mukjizat kayak Nabi Sulaiman ya Allah. Nah, dinta.
anu anasa inya itu kuriak tuh lapar. Nya lapar. Inya berucap lawan Tuhan, nya berdoa lawan Tuhan, burung aja berdoa lawan Tuhan. Napa doanya? Rabbi, ya Rabbi, wahai Tuhan ulun. Wahai Tuhan ulun, azhabta basari, pian menghilangkan penglihatan ulun, wa khalaqtani a'ma, dan pian menjadikan ulun buta. Oh, rupanya burungnya picak. Burung nang kuriak-kuriak tuh na picak. Kuriak picak. Dinta. Ternyata kuriakannya tuh dipaham oleh Nabi Muhammad. Ternyata berdoa, napa doanya? Farzukni, beri rizki ulun ya Allah, beri rizki ulun ya Allah. Wa inni jaiun, ulun lapar ya Allah. Kadelawas ujar Anas bin Malik, sakalinya datang angin, sakalinya bubuhan jarat tuh apa jarat? Belalang, jaradun tuh belalang. Sakalinya bubuhan belalang tuh terabang karena angin. Pas rahatan inya nang banganga. Pas tak buat kehuntung. Berapa buting tak buat sampai kenyang. Han juga. Nyet, ini dalil adanya Tuhan. Picak aja tak. Kuriak. Rupanya waktu kuriak banganga tuh masuk belalang. Salajur makan. Imbah kanyang parut. Soalnya burung nih kuriak pulang. Jadi ujar Nabi Muhammad, wahai Anas, kan pahamlah apa yang inya kuriak tuh. Kada paham Nabi apa pulang tadi kuriak lapar. Inggi kuriak apa? Inya berucap berterima kasih lawan Tuhan. Napa terima kasihnya? Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Alladzi lam tansa man dzakarah. Alladzi yang Allah lam tansa nasiya yansa lam yansa, yang tidak lupa Allah, man dzakarahu, siapa orang yang ingat akan Allah. Fazkuruni azkurukum. Jadi hidup nih jangan jauh lawan Tuhan. Mengapa hidup nih ngalih usaha duit macam-macam? Cucuk kayak kada penyembahyang. Kada penyembahyang, kada hadir di majelis ilmu. Coba paraki Tuhan nang ampun duit tuh nah paraki. Ini banyu di tangan ulun, pian mahandaki banyu di tangan ulun, pian jangan marabuti banyu di tangan ulun. Pian punya marabuti banyu, sarik ulun talimbak-limbak maginnya ulun jauh kan. Ya nang rajeki ngalih ta. Kayak apa caranya? Paraki ulun, sayangi ulun, cintai ulun. Insya Allah limpat pada banyu ini keluar di kantong ulun. Mudahan paham. Jadi hidup ini diserkat Tuhan. Paham ya kalau? Jadi kulul umur al umur muyassaratun birabbih. Setiap perkara itu mudah dengan sebab Tuhan. Jadi jalannya lurungnya sama itu. Jadi sekali lagi lurung tawakal itu hati iktimatnya ke Allah. Mudahin hati kita kuat ke Allah. Amin. Yakin-yakinlah insya Allah lah. Burung aja makannya kalau burung buta picak makan, kita pulang buta ada. Bisa berpandir pulang. Nah, jadi rancak-rancak ke majelis ilmu, rancak-rancak hadir ke langgar sampai yang berjamaahnya. Biasanya orang saruan tuh orang dilanggar aja. Nah kemudian mulang samuannya, yakni serahkan dirinya kepada Allah Ta'ala di dalam segala hal, ihwal jua adanya. Mudahan kita sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak berumrah bahaji. Mudahan dapat bini nang salihah, anak cucu kita salih-salihah. Yang paling penting, mudahan mati husnul khatimah, mati mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Al-Fatihah.